Aji la khobor koi dibo poila ase, renowned Mizo gospel singer aro tai laga mota, tai jun tu hoile BCM recognized evangelist ase koa ase. Assam te tai jun against te Hindu group khan pra FIR dhali kena ase koa ase. Tai jun pra bacha khan ke Christianity kuri dibole koshish kurishe koina. Etu couple pra tu hoile gospel meeting luishe koa ase Mount Olive School te, Assam laga ekta district te pra. To tate prathana khan ki khan lui dishe koa ase. Aro bacha khan bi tate thakishe ena koa ase. To etu RSS tu hoile apni khan sob manu jani thakibo, right wing Hindu nationalist organization ase. Etu khan pra tai jun against te FIR dhali kena ase aro child conversion koina koi ase. Bacha khan ke Hindu khan ke Christian kuri dibole koshish kurishe koina. Etu program loina prathana kuri dia nimite. To India te koa nishina etu poila bar nahoi. Kunba jaga te tu allegations ekla bi ini log paina prathana kurishe koile bi, nahole Christians khan pra mati kena kiba program te attend kuribole dishe koile bi, convert kuri dibole koshish kuri ase koina eneka allegation dhale, complaint dhale, FIR dhale tu khobor huni na ahi ase. Kunba jaga te hoile mari dia ena bi khobor huni na ahi ase. Tai jun court te bi jaishe koa ase aro interim bail appeal kura bi dia nai eneka koi ase. Church khan pra bi etia information gather kuri ase koa ase. Allegation ki nimite dhali na ase, ki hoise exactly. Aro ja kali Thursday te bi etu incident la opor te koa nai. Hoile bi overall India laga opor te koa time te, India laga Vice President Jagdeep Dhankhar pra bi koishe koa ase, sugar coated philosophy bikai koina. Matlab, bishi mitha mitha cheez kotha khan ki ki koina Hindu khan ke convert kuri lobole koshish kure koina. Hoile bi koishe koile koa nishina, majority tu hoile Hindu hi ase India te. Aro conversion kuribole tu hoile jabardasti law pra kura nahoile tu hoile Christian khan pra Hindu ke, Muslim ke, Christian hoi jabi, Hindu hoi jabi koile bi acha kurna hobole nahoi etu tu. Hosa pra nijor ekla pra monjur hoina hobo koile hi hobo. Hoile bi etu nishina India te kishim kishim incident tu hua la khobor ni thake. Ja kali bi Manipur te Lord Shiva temple jolai na phelai dina ase ena koa ase. Kunba manu pra jolai di kena ase ena koa ase. Asol tu etu ja kali rati, etu agia rati te hoi kena ase ena koa ase. Etu la opor te alag alag organizations, association khan pra condemn kuri ase, thik nahoi koina, aro investigation loi ase koa ase. Aro ja kali hajar Kuki-Zo manu khan Kangpokpi district laga street te bahar te olai na protest kurishe koa ase, apni noksa te bi dikhibole paribo. Etu tahan protest kura tu hoile kuntu Manipur state laga intelligence pra 900 Kuki militants khan Myanmar te pra training loi kena Manipur te ghusishe aro Kuki-Zo khan aro etu 900 Kuki militants khan mili kena 28 September aha kali Meitei khan ke, Meitei laga bosti khan te attack kuribole ase ena koishe. Etu against te protest kurishe koa ase. Etu tu hoile fake intelligence input ase koa ase. Aro etu tu hoile state government aro majority community khan laga tahan against te time to time propaganda campaign chola laga ekta ase ena koa ase. Etu nimite tahan pra center khan logote bi state government pra ki koa ase, etu namanibi, etu misha mishi koi ase ena koa ase. Aro Kuki-Zo community khan bishi dukh pa laga alag alag opor te memorandum likhishe koa ase. Aro Manipur laga jhamala te union government intervene kuribole nimite koishe koa ase. Center intervene kuribole koishe koa ase. Hoile bi koa nishina center pra iman koi thakile bi, ek saal opor hoile bi tahan eku bhabana nishina kuri dia laga nai. Aro kuntu Manipur state laga intelligence pra koishe ki 900 Kuki militants khan ghusishe koina. Etu la opor te khud Manipur police khan pra bi tahan logote proof nai, evidence nai ena koa ase. 100% etu hoi nahoi tahan bi kobo napare ena koishe koa ase. Aro Arunachal Pradesh te ekta ekdam nahua laga hua khobor hunibole pari ase. Aro India laga itihas te POCSO Act bhitor te poila death sentence, kuntu phasi kurina morai dibole saza diye court pra, etu dishe koa ase. To Arunachal Pradesh laga special POCSO, POCSO tu hoile Protection of Children from Sexual Offences koi. Etu la court pra ja kali Thursday te ekta hostel warden ke death sentence dishe koa ase, death penalty. Phasi kurina morai dibole saza dishe ena koa ase. Etu tu hoile government run residential school te 21 maiki students khan ke tai galat kam kuri dina ase koa ase. Aro galat bhabana pra dukh di thakina ase koa ase. Etu tu hoile 2019 aro 2022 majot te hoina ase koa ase. 21 maiki bacha khan ke galat kuri dia. Government run residential school khan te tu hoile kuntu hostel khan bi government pra di kena tate boina school khan jabole di, etu nishina te hua laga koa ase. Etu tu hoile kina kurina janishe koile November 2022 te ekta victim laga baba ama khan pra hostel laga warden pra tahan laga bacha ke rape kuri dina ase koina complaint file kurishe koa ase. Etu piche te pra investigation loi hisab te tai galat kura janishe koa ase, aro 21 maiki ke ena galat kuri dia. Etu bi minors koa ase, 18 years pra niche laga maiki bacha khan. Etu piche te Arunachal Pradesh laga POCSO court para tai ke death sentence dishe, etu hostel warden ke dole. India te POCSO Act bhitor te phasi kurina morai dibole saza dia tu etu poila baar ase ena koa ase. Aro etu la connection te purana laga headmaster aro Hindi teacher ke bi 20 saal, 20 saal jail dishe koa ase. Ekta tu tai jun bi etu laga mamla te milai mili thake. Tai jun para tu galat nakurina thakibo pare, hoile bi connected thaki kena ase na ase. Aro ekta tu report kura nai. Tai jun para bi etu nishina hoile bi janile bi report nakura, nahoile etu nishina hoi dibole moka dia, etu nishina la connection te tai jun ke bi 20 saal jail dishe ena koa ase. Moody's report hisab te India tu hoile Asia te most flood prone countries majot te ekta ase ena koa ase. Aro nearly half of Indian population koa ase. 140 crore nishina India manu tu ase. To adha nishina India manu khan tu hoile flood hoi kena effect hobole aro asani para flood hobole, flood para etu bosti khan thakia jaga khan bia kuri dibole laga jaga khan te thake ena koa ase. Bishi khatara ase koa ase. India te bishi barish ki chole bishi khatara ase. Etu la opor te bi moi apni ke ja saal para koi dina ahi ase. Etu age saal para bi olop olop kotha baji kurina ahishe hoile bi ja saal para tu bishi gorom hua ase. Kuntu India bi UNSC laga permanent membership pabo lage koina koa ase. Etu ke ja kali bi France para support kurishe. Etu age te US para, Russia para bi support kurishe. Etia UK para bi support kuri ase na koa ase. To UNSC laga permanent membership to hoile panchta country hi ase. To almost sob para etia to hoile support kuri ase. Etia hisab to hoile UNSC te China, Russia, UK, France, US ase. To Russia para support kurishe, US para support kurishe, France para support kurishe, UK para bi support kuri ase. Etu matlab tu India tu UNSC laga permanent membership tu pabole hi nishina ase. Kunu tu bishi bhal kotha ase. Veto power pabo India bi etu la permanent membership paishe koile. Ketia pabo moi apni ke veto power ki ase detail para aro explain kuri dibo. Aro ki faida pabo aro takat pabo etu laga permanent membership pa para. Kuntu Hezbollah aro Israeli army tai jun bi full fledged war olabole bishi mon chinta kuri ase. Etu time te aji Lebanese laga foreign minister para tu hoile koa ase, Lebanon laga crisis tu hoile Middle East nimite bishi khatara ase. Etu time te sob country para mili kena jiji hoile bi Lebanon te larai na olai dibole Hezbollah aro Israel tai jun ke rokhabole koshish kuribo lage. Jaldi hi ceasefire lui dibo lage koa ase. Aro UN laga chief para bi aro Lebanon tu hoile dusra Gaza hoi dibo naparibo ena koa ase. Matlab Gaza tu lelam hoise, Lebanon bi lelam hobole ase. Israel army khan para attack kura shuru kurile. Etu nishina hoi dibo naparibo, rokhabo lage ena koa ase. Khobor hisab te koa ase, bhitor te para janibole pare laga hisab te ase koa ase, kiman ta hosa ase kobo napare. Hoile bi intelligence report hisab te Hezbollah para Iran ke Israel logote attack kuribole request kurina ase koa ase. Iran para back kura la ase Hezbollah tu, to Hezbollah para Israel ke attack kuri dibi, moikhan ke modot kuribi, eneka koa tu Iran para mana kuri kena ase koa ase. Kiman ta hosa ase kobo napare, hoile bi ena koa ase. Halaki Iran para bi Hezbollah aro Israel tai jun full fledged war olale Hezbollah ke modot kuribo lagibo, eneka tu koina khara kuri ase. Hoile bi bhitor te para eneka khobor ahi ase. Aro ena time te UNGA te Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para Iran logote open warning di ase. Aro koi ase, "No place in Iran that long arm of Israel cannot reach," ena koa ase. Matlab, Iran laga kuntu jaga te bi Israel laga khatarnak banduk guli hatiyar para napunja laga jaga nai ena koa ase. Etu nimite hushiar kuribole nimite koa ase. Matlab, dur ase na bhabibi. Moikhan laga banduk guli hatiyar para apni khan laga jaga punjibo pare ase eneka warning dishe ena koa ase. Aro Yemen laga Houthi rebels kun khan para bi Hamas ke support kure etu bi Iran laga back hi ase. Houthi rebels khan bi. Etu khan para claim kuri ase, kiman ta hosa ase kobo napare, hoile bi Israel laga Tel Aviv aro alag jaga te tahan attack kurishe koa ase, missile aro drone para attack kurishe koa ase, Gaza ke support kurina, Hezbollah ke support kurina. Aro Lebanon laga health ministry khan para koa la hisab te, kuntu ja 3 din 4 din te Israeli army khan para Lebanon te Hezbollah ke target kurina bishi bia attack kurishe. Tate para 700 manu muri kena ase koa ase, ja ek hapta majo te para hi, aro 2 lakh manu nishina displace hoina ase, nijor jaga ghor bosti charina jabole lagishe eneka koi ase. Aji la khobor iman tak thakishe. Moi apni ke next episode te log kuribo. Apni sob manu bishi hushiar kurina prarthana kurina thakibi. Aro moikhan Nagaland nimite aro dunia nimite narukina prarthana kuri di thakibi. Kuknalem.